We'll be stronger. Kulele, better music. For people wey dem don ready to dey enjoy Kulele tori for inside sport wey fresh, Rock City FM, the program na Wetin Dey Ground, abi? Na Rock Sport for 101.9. Yes, so na different level because we dey repackage. And I tell you, Taiwo, make we sharply give them the full gist on top of the 2017 Afro Basket wey be say e go shele, because yesterday we knack them, but we suppose give them full gist. Plenty tori dey ground. When Roger Federer, when he flog him opponent wey forget him papa name, the fresh latest tennis rank e dey ground now. Bros don catapult himself go the number third. And make I tell you, Kelechi Iheanacho, some people dey tell am, "Oh boy, na die." Find level now. Dem no dey go pre-season tour now, your name no dey inside. Shine your eye. Anywhere wey you dey, just collect that big tori for that Kelechi level. That one na for transfer market. Taiwo, Na so. How you dey? I dey, I dey, I dey very alright. Sport lovers, good morning to you. Even one Naija before before player dey talk, Kanu Nwankwo say, Bonamo say Vincent Enyeama, if you convince am back to the Super Eagles, all those tori we go give you. And make we sharply come give una full gist on top of that tori for D Tigers, the Afrobasket champion. Naija D Tigers, dem don land gba for Group A for the FIBA Afrobasket for 2017 wey go shele for Senegal with Tunisia from September 8 go reach September 16. And make I tell you, on top this level for the FIBA Africa, the people wey dem package the competition talk say D Tigers, the African champion, dem don dey shook leg for Group A o, with DR Congo, Mali, with Cote d'Ivoire. And the draw for the 2017 FIBA Africa shele for Mauritius for weekend. And for the Group B, Angola, Central African Republic, Morocco with Uganda. And for the Group C, another co-host wey be Tunisia, Guinea, Rwanda with Cameroon, dem shook leg for that level. And for the Group D, Senegal dey there, wey im too be co-host o, with Mozambique. That one na Group D, Egypt with South Africa. And the group wey come go dey shele for the same time, all the gbege, the match dem go dey shele the same time, na im dem go dey play am, so that any country wey wan do mago mago, dem no go fit find level. And make you remember, the D Tigers for Naija, dem go dey defend that title from September 8, and we dey wish dem better, better, better level. Na so Naija sprinter Blessing Okagbare don finish for fourth position for the IAAF Diamond League meeting for Rabat. Okagbare wey run 11.03 seconds against 10.99 wey she run for London last week struggle to finish fourth position for the race. Meanwhile, na Jamaican pikin Elaine Thompson win the race with 10.87 seconds, while the sixth qualification race go shele for next month for Birmingham. And from there to golf level this morning, because the golf e no popular like football, but this tori wey I wan vomit na Kulele one. Jojo Obon still dey waka on top of Kulele level as the little Okpeke dey show tell Naija and people wey dey play golf globally say she be small o, but she get the liver, she get the experience, she get the knowledge to take carry Naija flag come perform wonder on top of the 2017 World Stars for junior golf tournament wey go dey shele for Las Vegas for United States of America. 303 athletes from 20 countries dem don ready o to come gbege each other, and na 18-year-old na the level for the golfers to take enter the 3-day competition wey go shele for Las Vegas for United States of America. From there, make we enter tennis level. Roger Federer, the Swiss o, on top of him perform wonder for say e rewrite history book for Wimbledon 2017 as e flog him opponent. With the latest tennis rank now, make I sharply vomit the three, four, five people dem on top of the fresh tennis ranking. Andy Murray e sit at that there, the Britico, for number one. Rafa Nadal, the Spaniard, dey second o. Roger Federer, you don hear, the Swiss, dey number third. Novak Djokovic, him come be the Serbian, na fourth na him be. Stan Wawrinka, him tanda for the fifth level on top of the fresh tennis rank wey be say e tanda for ground. And then from there to football tori this morning, Taiwo, if person wan promise people wey perform wonder, no promise anyhow o, because you fit later no fulfil your promise. Na the tori now as I dey enter Enugu State, before the government for Enugu State dem open mouth o, after Rangers International collect the Nigerian Professional Football League wey dem don wait for 32 years since 1984 wey dem collect am last. That time the tori kulele well well o. The government begin throw many things for ground. Dem say dem go take money spoil Rangers, dem go give dem land, dem go give dem everything. As I dey yarn now, all the promise wey the Enugu State government carry vomit that time wey dem collect the league finish, na only money na im dem give dem. And the officials with the players come dey talk say, hey, water don dey pass garri o. If we no quick talk now, e be like say government don forget all their promise. We no even know where land dey to talk say we go collect. We no even know where dem mark to talk say we go be land owner. Government, make una fulfil una promise. Na Enugu State government, na im the officials with the players for Rangers International dey knock the gate of the government office now. Kpo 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 kpo, oga, open your door, fulfil your promise. Na im carry us come. Na Rangers International na im dey talk that level. Before, Super Eagles striker Kanu Nwankwo don yarn say e fit help talk to Lille Oslo goalkeeper Vincent Enyeama make e return to Super Eagles. Kanu yarn say Enyeama na world class goalkeeper wey Super Eagles still need. E come yarn say Super Eagles go need Enyeama experience this time wey the first choice goalkeeper Carl Ikeme don suffer leukemia. And from there, make we enter transfer market. Taiwo, one Naija pikin, congratulate am for am now, because Hannover 96 dem dey try collect am o. And remember say this Naija pikin, e fit no be popular like Mikel Obi for here, Anthony Ujah. And the club now, Hannover 96, talk say this guy dey run like antelope. We need am to come dey play for us for next season. When that better tori dey waka with Anthony, I tell you, Naija pikin Kelechi Iheanacho na another level na im enter now. And all im friends dey talk say, oh boy, na by force. The tori wey enter na Kelechi Iheanacho, Naija pikin, e no enter the list for the Manchester City pre-season wey the Coachito Pep Guardiola write o. And for their level, that one dey tell us say Kelechi Iheanacho, for next season, you fit no see am make e dey wear the jersey for Manchester City. A lot of clubs even wan buy am. Leicester, West Ham wan buy am. Make I quickly yarn you this story. Super Eagles defender Kenneth Omeruo don deny the rumour say e wan join Wolverhampton Wanderers for England. Report dey fly yesterday say the Naija pikin don almost complete a £3 million move to the club. The 23-year-old wey yarn yesterday through im Twitter handle come yarn say na lie o, e don get any plan to join Wolverhampton Wanderers. And make I dey yarn you, Bayern Munich oga patapata boss Karl-Heinz Rummenigge don confirm say the club no get interest to sign Arsenal winger Alexis Sanchez again for next season. E yarn say since the club don carry Real Madrid player James Rodriguez on loan, dem no need the Arsenal player again. Make we see whether sharply one or two people fit enter. We wan open eyes dey see the National Sports Festival. Taiwo, we dey hear the gist. Dem fit carry am go front, dem Calabar fit no host again. And remember, since Eko 2012, e don tey now. This 2017, 5 year now. And na that competition na im dem dey take discover talent wey dey represent Naija. 08098687344, 09091469670. Na so, make I yarn you this story, James. The gbege wey enter the Gulf country don waka enter football for Asia country as six Arab nations for the region don write FIFA say make dem remove Qatar for the hosting of the 2022 World Cup. The six Arab countries last month stop dem relationship with Qatar over im parole with terrorism. Dem come yarn for dem letter to FIFA president Gianni Infantino say Saudi Arabia, Yemen, Mauritania, the United Arab Emirates, Bahrain and Egypt no put hand to FIFA plan say make Qatar host the World Cup, as dem yarn say make FIFA no subject the world to serious wahala as Qatar don become terrorist base. Anyway, because of we time, make we sharply tell people wey dem wan try enter say you fit send your mind, vomit your mind on top of that gist. Wetin we suppose do? National Sports Festival now since 2012 for Eko, for Lagos, still now nothing dey happen. Then we dey hear the tori say Calabar fit no host again. Where we dey go? Wetin we suppose do? And na the competition wey dem dey take discover talent be this. Type of package small space, vomit your mind, carry your name take join am, run 440 enter 32120, abi on top Twitter at Rock City FM. Hello, one person dey there. Hello. Good morning. Good morning. Morning. Your name sharply. Yeah, the voice of Abe Fagbemi. Okay, Abe, wetin we go do Yeah, now? I think the solution be say our government dey do much about this one, but it's just a pity that the government which we had now, they are thinking sport is just a waste of money. You know, many athletes represent other countries from Nigeria. They should do something about it before the athletes run outside the country. Okay, now you too much. Thank you. Na the only call wey we go fit collect be that. Send your mind dey enter on top the short code with the Twitter too. Taiwo, make we come begin dey waka. Before the tori wey be say we carry enter here, totori, you block us tomorrow morning, 7:30 am, same station, Rock City FM, on top of Rock Sport. Na bye, Gary. My name na Taiwo Fabajo. Enjoy your day.